Псалъэм я нэхъ пэжыр Аллаху Тэхьэлам и псалъэра, гъуэгум я нэхъ захуэри Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и гъуэгура, ӏуэхум я нэхъ ӏейри диным щымыщ хэплъхьэнра, щымыщу халъхьа псори гъуэщэныгъэ, гъуэщэныгъэ псоми узыхуашэнур мафӏэр. Муслъымэн жэмыхьэт. Къытхуэмыгъэсу илъэс псокӏэ дызыпэплъа мазэ лъапӏэр и кӏэм нэблэгъа. Ди ӏуэхущӏафэхэри и кӏэухым дызэрыщытым елъытэжа. Аращи, мы махуэ бжыгъэ къэнам дыбэлэрыгъыж хъуну. Аллаху Тэхьэлам и лӏыкӏуэм, алейхи сэлату уэсселам, жеӏэ, Ипэжыпӏэкӏэ, цӏыхум илэжь лэжьыгъэхэр, и ӏуэхущӏафэхэр зэлъытэжар абыхэм кӏэух яхуэхъуращ, жери. Ауэ зи кӏэух дахэ хъу хабзэр пэублэ дахэ зиӏэра? Мазэр къызэрихьэрэ псапэкӏэ мыбэлэрыгъахэр, турыхь нэмэзкӏи щӏыхуэ къызытемынахэр, мис ахэр гугъэ хъуну, мыдрей къэнами Аллаху Тэхьэлам я ӏуэхур къадигъэпсынщӏэну. Муслъымэн жэмыхьэт. Зэманым я нэхъ лъапӏэм дыхэт, уеблэмэ а лъапӏэм нэхъ лъапӏэ дыдэу хэт зэманыр, Рэмэданым и иужьрей жэщипщӏыр иджыпсту идохьэкӏ. А жэщипщӏыр къихьэмэ, Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, гьибадэт ӏуэхум зритыпэу щыта, уеблэмэ мэжджытым къыщӏэмыкӏыу ирихьэкӏыу щыта зэманыр, ар игьтикафкӏэ дызэджэжыра. Абы и щхьэусыгъуэри мазэ мин нэхърэ нэхъыфӏ жэщыр, Къэдр жэщкӏэ дызэджэр Къурӏэн лъапӏэри къыщеха жэщыр мы иужьрей жэщипщӏым нэхъ хиубыдэу къалъытэри ара. А жэщым ехьэлӏауэ имам Малик рахьимэхуллахь къеӏуэтэж, япэм щыӏа умэтхэм къагъащӏэу щыта гъащӏэр Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам кърагъэщӏат, къыгурагъэӏуати, езым и умэтым ит цӏыхухэм къагъэщӏ гъащӏэр кӏэщӏ дыдэу къыщыхъуащ. А кӏэщӏыр кӏыхь ищӏыжу Къэдр жэщыр Аллаху Тэхьэлам муслъымэн умэтым къаритащ. Хьэдисхэм нэхъ къазэрыхэщымкӏи, Къэдр жэщыр жэщ зэпэмыбжхэм нэхъ техуэнкӏэ хъуну, абыхэм щыщу иужь ит жэщиблым нэхъыбэжу хиубыдэнкӏэ хъуну. А блым щыщуи тӏощӏрэ ебланэ жэщыр нэхъ техуэнкӏэ гугъэ щыӏэ. Ар абы техуэнкӏэ нэхъ зэрыхъунур сэхьабэхэм я нэхъыбэм, абыхэм я ужькӏэ псэуа щӏэныгъэлӏхэм я нэхъыбэм я еплъыкӏэ. Уеблэмэ Убай ибн Ка'б, радиаллаху анху, тригъэчыныхьыпу тхьэ иӏуэу щыта Къэдр жэщыр тӏощӏрэ ебланэ жэщыращ жиӏэу. Ауэ ӏуэхур Къэдр жэщыр зытехуэр къэтщӏэнра, атӏэ а жэщым ирихьэлӏэу а ибадэт ӏуэху тхуэлэжьынра, Къэдр жэщым хиубыдауэ ябжыр ар зытехуэр къэзыщӏара, атӏэ ар зытехуэр къимыщӏа пэтрэ а жэщыр а ибадэткӏэ зыгъэкӏуара? Муслъымэн жэмыхьэт, шэч хэмылъу и насып мы жэщипщӏыр екӏуу езыхьэкӏыфым. Ауэдизрэ икӏи ауэдизкӏэ къыхуэупса Аллаху Тэхьэлам ахэр хухэзыхыфым, нэмэз щӏынкӏэ, Къурӏэн еджэнкӏэ, зикр жыӏэнкӏэ, сэдэкъэ тынкӏэ ахэр езыхьэкӏыфым. И насып абы ехьэлӏауэ цӏыхуфӏхэр щапхъэ зыхуэзыщӏыжыфхэр, Аль-Хьэсэн, Аль-Фудейл, Суфьян сымэ яхуэщӏар сэри щхьэ схуэмыщӏрэ жызыӏэжыфхэр. Абу Идрис Аль-Хъэуэлани рахьимэхуллах жэщым кӏыхьу икӏи егъэлеяуэ егугъуу нэмэз ищӏт, мыхэри жиӏэт. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусахэм, сэхьабэхэм закъыкӏэрызгъэхунукъым, жиӏэт. Лӏыкӏэ узэджэ хъун цӏыху ди щӏыбагъ дэ къыдэблащ, жезгъэӏэнущ сэ абыхэм, жиӏэт. Жейм и ӏэфӏагъым иджыпсту зыдезымыгъэшэхым ӏэфӏагъ мыкӏуэдыжынум зыхуегъэхьэзыр. Ауэ нобэ жейр къызытекӏуэм пщэдей хуэдэм и гум зишхыхьыжыну, зыхэкӏыжам икъукӏэ хущӏегъуэжыну. Пэжыращи, нобэ хуэдэ махуэхэр муслъымэн пэжым и жеигъуэкъым. Нобэ хуэдэ махуэхэм муслъымэным жейр и ӏуэхукъым. Жьантӏэри къыплъагъэсыну ухуеймэ, щхьэнтэр лъэныкъуэ егъэз. Цӏыхуфӏхэм ухабжэну ухуеймэ, цӏыху ӏейхэр пэшэгъу умыщӏ, щхьэхынэхэри зумыгъэгъусэ. Жэнэтыр мэщӏэращӏэри къытщхьэщыт, жыхьэнэмэр къокъуалъэри къыткӏэщӏэт. Дыздахьыжыну кхъэри къыдбгъэдэт, дызыкӏуэцӏалъхьэжыну джэбынри хьэзыру щылъынкӏэ мэхъу. Ахэр псори ди фӏэщ мэхъу. Ауэ ди ӏуэху щӏэкӏэр ахэр зи фӏэщ мыхъухэм нэхъ ещхьщ. Зыгуэрым дожьэри дыщысщ, ауэ ӏуэхуншагъэм зыми фӏы къыхуихьакъым. Алыхьым ещӏэри дызэжьэр етӏанэгъэ нэщӏ мазэм иджыри зэ дыхиубыдэу, иужьрей жэщипщӏми дыхиубыдэжыныр арагъэн, ауэ ар уи гъын къигъакӏуэу дыхьэшхэн. Уа Алыхьым и лӏыкӏуэ, Къэдыр жэщым сытехуэмэ, сыт жысӏэнур? жиӏэу Аӏишэ радиаллаху анхьэр лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зыщыхуигъазэм, мис мыхэр жыӏэ къыжриӏар, Аллахумэ иннэкэ гьэфуун тухьиббул гьэфуэ фэгьфу гьэнни. Уа Аллах, уэ угущӏэгъущӏщ, гущӏэгъу щӏынри фӏыуэ болъагъури, гущӏэгъу къысхуэщӏ, жи. Аллаху Тэхьэлам долъэӏу мы жэщипщӏым гьибадэт лэжьыныр псынщӏэ тщищӏыну, Къэдыр жэщми дыхригъэубыдэу абы и фӏыгъуэхэми далъигъэӏэсыну.